Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Itya Mon town te pungji na ase. Journey inia birai thaka. Apni khan opor te aji thumbnail te sai na aha nisna Sis Leah laga updates opor te koi dibole mon ase. Bishi manu inia cover up kuri kena updates di kena aha pra itya kinia thakibo na inia bishi taike morom kura manu khan bishi dikhibole pari ase. Etu time te inia bhabna kuri thakibo. Etu karne etu kobo karne ahi ase de koina viewers khan opor te janai di ase. Anyway, Sis Leah toh apni khan ke updates dise, hospital te operation toh lobole parise successfully, hoile bi tai normal te khora nai koina moi last time ekta updates dise. Etu piche te toh mane tate olop buhi kena doctor khan para release kuribole kotha kuri kena ghor te release kurise de koina apni khan opor te janai di ase. Itya toh day by day improve kurina jai ase. Tate comment te bi moikhan bishi itya viewers khan apni khan para comment kura dikhise ki operation loise koile toh etu khan kurise koile toh few days toh pain thakibo, nohoile normal te toh eni khorai jabo. Enika bishi koa nisna same exact enika hoise ki tai operation loa piche te itya bhal nohoi kena ki hoise na normal te nakhorai kena enika la type te enika bishi dukh te thakise. Hoile bi itya toh bhal hoi kena in the sense fully bhal hoise koina toh bhal hua nai, hoile bi ghor te age para toh bishi bhal hoise. Enika koina toh ghor te khorai kena ase. Toh etu toh bhal wala hobo buli moikhan biswas kuru de koina viewers khan opor te janai di ase. Aro itya moikhan eki logot te Sis Leah and tai la daddy bi kotha kurise. Tai la baba kotha kuri kena apni khan opor te khushi pa la kotha kura laga voice record kura olop ase, etu apni khan opor te ekbar bajai di ase. Oi, itya 35,610 eninka jaise. Oh, 35,000 sob milai kena? Hoi, hoi, sob milai kena. Etu bill khan, dawai khan na. Sob milai kena 35,610. Oh, bhal ase, bhal ase. Chalo, baba. Apni khan ke bi bishi thanks janai di ase. Baba bi bishi khushi pa ase itya tu na. Oh, baba ke ditu, baba ase na osor te? Oi, ase, ase. Chalo. To baba kotha kuribo ase. Hello. Oh, baba. Oi. Oh, Sis Leah to bimar to olop bhal hoi ase na? Oi, olop bhal hoi kena aha te bishi khushi paise de, apuna khan logote bi. Jisu nam para salam. Aya. Bishi thanks di ase de. Eku nohoi, eku nohoi. Moi bhal hobo nai na koina, hodai to pongjibo napare buli bishi tension te thakise, moikhan bi etu karne na. Bishi manu prayer kurina remember kuri thakise etu khan karne na. Itya tu bhal hobo bole moi mon bi dangor kuri bhat bi khai ase de. Acha, aya, bishi khushi ase, moikhan bi bishi khushi paise. Moi jai jaise Mon town phale kam ekta olai kena na. Oh, acha, acha. Bhal para thakibi na. Ha, ha, ha. Aro aibo, Chaimi Mojim bi time hoise koile log pabole aibo de. Acha, acha, hodai pratana para matab kuri kena thakibo de. Chalo, chalo, chalo. Aro itya na? Bhal para sabi, kha loa to olop norom khan he khilabi de. Acha. Etu itya Sis Leah te ekbar dibi to. Oh, hello. Sister. Oi. Leah nohoi no etu? Aha, nohoi. Leah ke kotha kuribo? Chalo, chalo, tai ke ekbar kotha kuribo. Thik ase. So, apni laga dada. Hello? Hello. Sister. Hello. Kine, itya operation loa jaga to olop to bhal hoise nai? Bed la under te to bhal nohoise kona kina kona jano hoise moi. Oh, jaga te bikhai, bikhai na. Oh. Itya operation etu kata jaga to bikhai ase? Hoi, hoi. Oh, etu kata jaga to operation loi ase to mangso ke kata ase, olop din to bikhabo etu to na. Ena hoile moi laga nari bi block block kurina bikhai ase. Latrine urine khan to bhal jai ase nai? Hoi, jai ase, jai ase. Oh, to oi bhal hoi jabo. Etu frog khan khabi koise na? Khin nalagi na etu khan khabi de, kile koile kata jaga te etu khan hi khai do na. To Jailong kun asile? Kuntu? Jailong Jemi Vlog, Semi Vlog ke bi bishi khushi paise, thank you kobi. Chalo, sure. Sob manu ke khushi paise. Moi karne ekdam sacrifice kuri na, eneka moi ke morom kuri na, poila bi koise, 1 taka pra 2 taka eneka loi na moi ke prarthana pra sob manu poisa pra prarthana pra kiman jon pra moi ke madad kurise. Thank you so much. Aro sob manu ke moi la side pra tu eku dibo naparibo, moi jon la side pra tu hoile etu moi kun kun pra madad kurise, Isu pra hi apni khan ke pani nishina hi bless kuri dibi koina moi etu koi ase. Chalo, chalo, chalo. Thank you so much. Moi khan tate phale ahishe koile log pabo. Bhal pra thakibi de. Acha, acha, thik ase. Oh, oh, oh. Bye. Bye, bye. Apni khan etu sai na thakibo koina hope kuri ase. Aru etu tu sob tu apni khan la madad pra aru apni khan la prayer pra ase. Aru Isor te bi moikhan thanks dibo. Bishi mon dukh te ekta time te enika season log paise. Etu time te apni khan opor te Saimi Vlogs aru moi jun mili kena etu la updates apni khan opor te dise. Etu dia nisna bishi madad ahishe, especially Saimi Vlogs family members khan sai thakishe koile bi dangor madad ahishe apni khan la side pra bi. Aru moi la family members khan kiman sai ase, apni khan la prayer and apni khan la support tu bishi thanks dise de koina tai la family members khan pra koa bi janai di ase. Aru tai laga union khan, bosti la union khan bi bishi appreciate kura apni khan te koi dibi koina even written note te etia screen te display kuri dia toh apni khan dikhi ase nai. Message alag alag side pra senior manu khan, tai la bosti manu khan bishi mane khushi pa express kuri napara la khushi pai ase de apni khan la opor te koina. So etu updates toh viewers khan apni khan confuse nohoi thakibo karne etu updates tu di ase. Etia tu improve hoi jai ase koi ase. Toh baba bishi khushi pa etu even contact kura time te moikhan phone call te kotha kura toh apni khan hunibo pari ase. And sis Leah pra bi apni khan ke bishi khushi pa janai di ase. Etia toh olop olop bhal hoi jai ase de koina apni khan opor te etu khobor di di ase. Not only sis Leah and his daddy, aru tai la ghor manu bi khushi pa la nohoi. Even union members, tahan la bosti laga union laga side pra tahan laga president, advisor khan pra message di thakishe ki, specially viewers khan opor te etu tu thanks la vote of thanks tahan la side pra kobole napara khushi paishe de, kunba eneka bachai dibole thaka na. Hoile bi through apni khan laga side pra eneka madad kuri kena sis Leah life tu apni khan pra he dia nisna ekta hoishe de koina etu apni khan opor te updates di di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video.